Assalamualaikum. Okey, kita live lagi. Anda jumpa saya lagi. Sekali ini kita berada di Bukit Uhud. Bukit Uhud, kalau anda yang pernah dengar sejarah Bukit Uhud, so saya sekarang berada lah di Bukit Uhud ini. Nampak di belakang itu bukit-bukit yang agak jelas kan bukit tu. So kita akan ikut ustaz ni. Ustaz ni akan bawa kita, mungkin dia akan share sedikit sejarah berkenaan tentang Bukit Uhud. Masya-Allah. So di sini sebenarnya kalau ikut sejarah yang saya faham lah, yang saya pernah belajar, di sini berlakunya peperangan satu ketika dahulu, yang mana peperangan itu macam mana? Mengorbankan sahabat Nabi. So nanti kita dengarlah cerita yang lebih lanjut daripada Al-Fadil Ustaz kita. Okay? Ustaz ni saya sangat kagum. Seperti yang saya katakan tadi, pekerjaan beliau ni adalah antara pekerjaan yang saya cemburui. Tapi Ustaz ni dia dah berada di Madinah. Dia kata sejak tahun 93 lagi. Maksudnya dah agak lama lah dia di sini. Kan? Seronoknya dekat. Nampak? Jangan. Kau pergi tahu main songkok. Jangan lah. Nampak tak? So inilah suasana ni. Ni masjid apa, Ustaz? Masjid Syuhada Uhud namanya. Masjid Syuhada Uhud, Dibangunnya di kawasan Syuhada. Oh, dibangunnya di Syuhada. Masjid Syuhada Uhud. Sebab dia dinamakan begitu kerana dia dibangunkan sempena inilah, sempena Uhud ni. Ada bilik air laki-laki. Masya-Allah. So sambil saya buat live ni, kira saya ajak anda sekali lah ya, kita berziarah, kita ziarah bersama-sama. Okey. Dah. So boleh bantu saya tak? Adakah anda boleh dengar suara saya dengan jelas, ataupun view yang anda lihat sekarang ni adakah jelas ataupun pecah-pecah atau macam mana? Tetapi agak sedikit bergoyang sebab saya tak bawa stand khas, hanya pegang saja telefon ni. Okey. Nampak tak bukit-bukit di situ? Sangat amazing. Sebab kalau kita lihat di tempat kita, bukit-bukit begini dia biasanya berwarna hijau kan, penuh dengan pokok. Tetapi di sini nak lihat sebatang pokok pun agak susah. Nak lihat sebatang pokok pun agak susah. Tapi dia punya legend tu yang kita nak. Story di sebalik bukit ni yang kita nak. Yang kita nak tahulah, maksud saya. Jelas. Ya Allah, my wife, my lovely wife. InsyaAllah Mami nanti kita datang ke sini InsyaAllah ada rezeki kita datang balik semula ke sini. Boleh kita jalan-jalan sini. InsyaAllah. Faridah Hanim jelas dan terang. Amboi, mak pun join juga. InsyaAllah mak InsyaAllah ada rezeki. Kita datang ke sini InsyaAllah. Asabe kata jelas tu. Terima kasih banyak-banyak sudi komen Okey, kalau macam tu tidaklah saya macam cakap sendiri, shot sendiri. Okey, terima kasih sudah komen. So, jom kita lihat view daripada depan. InsyaAllah one day tak lama lagi kita akan datang semula ke sini insyaAllah. Amin Seronok. Di sini kalau anda lihat, nampak tak? Dia sepatutnya panas tau. Sepatutnya panas sebab dia silau. Tetapi dia tak rasa sangat panas kerana suhu di sini agak sejuk. Jadi so sejuk lawan panas, dia sebiji macam ada rasa macam Farmville Sabah tu sikit. Farmville Sabah.
Ada rasa sejuk dan panas tu rasa jugalah, tapi tidaklah cukup untuk buat saya berpeluh. Lebih kurang. Okey. Ini burung merpati ni macam hampir ada di mana-mana lah. Cantik kan? Nampak ada burung merpati di situ. Mungkin dalam telefon tak jelas kot. Okey. Tu nampak. Oh, di bukit tu. Nampak tak? Nampak tak? Kalau anda perasan yang tengok dari situ tu ada yang pegang bendera. Itu adalah bendera Brunei. Maksudnya jemaah dari Brunei pun ada datang sekali. Masya-Allah. Okey. Mengimbau kembali kenangan mak betul mak, insya-Allah. Jelas kata Siti Nurhalizan. Thank you. Okey. So kepada anda yang pernah sudah datang ke sini, pastinya ianya mengimbau balik kenangan manis kan, kenangan manis. Pastinya mungkin ada perubahan sedikit kalau yang dah lama tak ke sini, tetapi jejak-jejak orang kata tempat berpijak pasti akan terkenang juga kan. So kepada yang belum pernah ke sini, beginilah suasananya. Nampak tak burung berterbangan? Nice. Nice. Kalau berak pun nice juga ni. Nampak tak kamu ada kamu ada. Okey. So alhamdulillah, syukur. Nampak tak? Jom kita jumpa ustaz, kita dengar apa cerita ustaz. Lelaki bini-bini, Dan wanita. wanita. Ustaz Omar, saya sudah add friend. Tinggal ustaz Alhamdulillah. approve saja lagi. Okey, saya cek. Saya cek. Ustaz Omar Adenan kan? Betul. Ustaz Omar Adenan. So, Tapi di situ ada banyak gambar. Ah. Gambar apa? so kepada Banyak halaman. yang berminat kata nak tahu tentang Ustaz Omar Adenan ni, boleh follow dia punya Facebook. Ustaz bukan, nama Facebooknya Omar Adenan. Omar Adenan. Dia banyak sharing lah pasal di Madinah. Dia pun dah berlama berada di sini. Okey. Yang terasa laki-laki sebelah sini. Laki-laki sini. Alhamdulillah, syukur. Yang terasa laki-laki sebelah sini. Yang perempuan sama-sama perempuan. Yang bini-bini sama-sama bini-bini. Laki-laki sama-sama laki-laki. Sekejap, sebentar. Okey, alhamdulillah. Sekejap penerangan. Okey. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Rabbil alamin. Bersyukur kepada Allah, kita semua sekarang sudah menjadi jiran atau tetamu para syuhada. Apa syuhada itu? Syuhada itu adalah orang yang gugur syahid di medan peperangan Uhud. Dibagi nama syuhada Uhud. Syuhada. Berapa jumlah syuhada Uhud semuanya? Lupa waktu sekolah, ingat tak sekolah hilang semua. Jumlah syuhada Uhud alhamdulillah 70 orang. Dan semuanya yang 70 para jamaah dimakamkan di sini. Yang ini ada 68 syuhada. Yang situ depan tu ada 2 syuhada. Jadi jumlahnya 70 semuanya. Okey. Mengapa terjadi seperti ini pemakamannya para jamaah? Mengapa tidak ada tanda batu nisan? Dulu ada batu nisan. Tetapi tempat di sini dulu pernah terjadi banjir. Sesudah 45 tahun dimakamkannya para syuhada, maka di sini banjir luar biasa. Dan karena terlampau kuatnya banjir pada waktu itu, sehingga badan-badan syuhada semuanya timbul, terangkat syuhadanya. Dan tak satu pun syuhada yang 70 orang itu hancur. Semuanya utuh. Subhanallah. Secara logik 45 tahun para jemaah hancur dah, tulang belulang tak tahu gimana. Tapi itu masih utuh. Yang dapat dikenal pada waktu itu 2 badan. Siapa yang 2 badan itu? Yaitu Hamzah bin Abdul Muttalib dan Mus'ab bin Umair. Mengapa 2 orang itu dikenal para jemaah? Sejarahnya begini. Gugur syahidnya Sayyidina Hamzah, bapak baginda Rasulullah. Saudara bapak baginda Rasul, pakcik baginda Rasulullah, atau bapak saudara baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
gugur syahid dengan ditusuk perutnya oleh tombaknya Wahsy. Tombak tu hampir menusuk belakang para jemaah. Tak cukup dengan melakukan seperti itu, Wahsy dipusing-pusing tombak tu sampai hancur di perut Sayyidina Hamzah. Para jemaah, dan tak cukup melakukan seperti itu, datang seorang namanya Hindun bin Utbah. Apa yang dilakukan Hindun? Dia memegang pisau. Hamzah, kamu tak puas walaupun kamu mati. Ini kepuasanku. Dibelah dua perut Sayyidina Hamzah. Dan diambil jantung hatinya dan dimakan di depan orang ramai para jemaah. Dipotong hidungnya, dipotong telinganya. Mengapa keji melakukan seperti itu? Merasa bangga dapat membunuh bapak saudara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manakala terjadi peperangan Badar tahun kedua, dapat membunuh siapa? Abu Jahal. Pembalasan. Ringkas cerita para jemaah, di waktu banjir, semasa banjir di sini dulu, maka ada badan yang perutnya belah dua, hati sudah kosong, badan masih utuh lagi, dan darah masih melekat di badannya. Makanya dikenal kalau itu adalah Sayyidina Hamzah, dan dimakamkan lagi di depan tu makamnya, dipasang batu nisan juga. Oke, di belakangnya lagi para jemaah ada namanya Mus'ab bin Umair. Seorang sahabat Rasul yang wajahnya hampir serupa dengan baginda Rasulullah. Mus'ab bin Umair. Terlampau handsome. Ringkas ceritanya para jemaah, Mus'ab itu dipercaya oleh baginda untuk memegang panji. Di mana? Di atas bukit pemana yang orang ramai itu di atas. Memegang panji dengan gigihnya para jemaah. Mus'ab bin Umair dipotong tangan sebelah kanannya oleh musyrikin. Jatuh dengan benderanya juga. Tak lari. Apa yang diambil? Bendera juga yang diambil dengan tangan sebelah kirinya. Dipotong sudah dua tangan di bawah. Tapi juga tak lari. Apa juga yang diambil? Masih juga panji. Masih juga bendera. Dirangkulnya bendera dengan takbirnya. Musyrikin tak puas juga memukul dari belakang. Jatuhlah Mus'ab bin Umair dengan merangkul benderanya. Gugur syahid. Makanya dijumpai semasa banjir ada badan yang dua tangannya sudah putus. Tapi darah masih juga melekat di badannya. Diyakinkan kalau itu adalah Mus'ab bin Umair. Dan dimakamkan bersebelah makamnya dengan Sayyidina Hamzah. Kemudian yang 68 syuhada di sini macam kolam nih. Nih. Saya nak jelaskan seorang. Siapa yang seorang di sini nih? Namanya Hamdalah. Pernah dengar nama itu para jemaah? Hamdalah ini baru bernikah pada malam peperangan. Beliau tidak menyangka bahwa di pagi hari akan terjadi peperangan. Jadi melakukan kenduri kawin pada malam peperangan. Ringkas cerita, baru berkumpul kali pertama dengan istrinya malam pertama tadi, ada pengumuman perang di Masjid Nabawi. Para sahabat segeralah berkumpul, semuanya sudah dekat. Apa yang dilakukan Hamdalah pada malam pertama itu? Apakah dia sembunyi? Tidak. Dia datang kepada istrinya mengatakan, istriku, aku malam ini, aku pagi ini ada panggilan jihad oleh baginda Rasulullah. Aku nak ikut bersamanya malam pertama. Coba agak-agak para jemaah, kalau sahabat kita yang pegang nih, ada panggilan jihad malam pertama, kira-kira seperti apa? InsyaAllah. InsyaAllah ya? InsyaAllah sembunyi. Itu para jemaah yang dirahmati oleh Allah yang namanya Hamdalah. Langsung datang kepada istrinya. Apa kata istrinya? Suamiku Hamdalah, kalau ini memang panggilan dari baginda Rasul, aku ridha. Allah. Kita saja mau berangkat kerja pergi Mekah, apa kata istri? Kata ustazah tu, abang ustaz jangan lama-lama ya, baru mau berangkat. Oke, tapi itu para jemaah mau berangkat jihad, mau bunuh-bunuhan itu, subhanallah. Apa kata istrinya? Berangkatlah Hamdalah. Kalau nanti gugur syahid kita masih jumpa lagi di syurga Allah. Subhanallah. Maka akhirnya dia berangkat para jemaah dengan menutup wajahnya, yang ditampakkan mata oleh Hamdalah. Mengapa melakukan seperti itu? Ditanya sama istrinya, Hamdalah mengapa masih tutup seperti itu? Mengapa tak dibuka? Istriku, Rasul mempunyai jiwa rasa kasih sayang kepada umat yang luar biasa. Dan beliau tahu kalau aku adalah malam pertama, nanti kalau nampak kepada baginda aku tak dibenarkan ikut, dipulangkan balik oleh baginda Rasulullah. Subhanallah. Sampai segitunya para jemaah takut ditinggal baginda. Maka akhirnya dia berangkat tak jauh daripada tempat rumah dia, dipanggil lagi oleh istrinya. Hamdalah, tunggu sekejap, tunggu sebentar. Dia bawa korma. Korma makan dulu apa nak? Hamdalah makan dulu, malam tadi tak makan kan? Kata istrinya. Subhanallah. Tak mampu kita nak bayangkan itu, sakitnya perasaan. Maka akhirnya korma itu diambil, sampai mengecil korma dipegang.
Waqilah korma itu dikembalikan lagi, tak dimakan. Ada cara mengatakan dipegang sampai mengecil. Walhasil tak makan. Berangkatlah Hanzalah dengan para sahabat yang lain. Terjadilah peperangan dengan sengitnya. Saya singkat. Maka Hanzalah terdengar termasuk bagian sahabat yang gugur syahid. Subhanallah. Apa reaksi istrinya? Istrinya tak boleh tahan. Masuk rumah, keluar rumah, pusing kanan kiri rumah. Akhirnya dia mencari baginda Rasulullah. Jumpa dengan baginda, dia masih menangis. Apa kata baginda? Wahai istri Hanzalah, mengapa kamu menangis? Apakah kamu tak redha dengan Hanzalah dijamin masuk surga, gugur syahid di medan peperangan Uhud? Apa kata istrinya? Ya Rasul, bagaimana aku tak redha? Aku orang pertama yang merestui Hanzalah untuk berjihad. Mengapa kamu menangis? Kata baginda. Aku menangis Hanzalah tak mandi lagi ya Rasulullah. Selepas hubungan suami istri dia tak sempat mandi, itu yang dia menangis. Apa jawab baginda? Wahai istri Hanzalah, kamu jangan sedih seperti ini. Hanzalah ghasilul malaika. Hanzalah dimandikan para subhanallah. Itu terbukti selesai peperangan para jemaah dikumpulkan badan-badan syuhada. Untuk apa? Untuk disolatkan. Kan syuhada perang tak dimandikan, bahkan dikafan dengan baju perangnya. Dijumpai Hanzalah sudah basah seluruh badan dia. Basah seluruh badannya para jemaah. Dan bersih, wangi lagi. Jadi sahabat tanya kepada Rasulullah, ya Rasul, kami tahu kalau syuhada perang tak dimandikan ya Rasulullah. Tapi mengapa Hanzalah basah seluruh badan dia dan bersih ya Rasulullah? Apa jawab baginda Rasul? Hanzalah ghasilul malaika. Hanzalah sudah betul-betul dimandikan para malaikat. Tanya mengapa ya Rasul? Pasal Hanzalah dia berangkat berjihad, dia tak sempat mandi lagi dia malam pertama. Subhanallah. Oke, terakhir sekali para jemaah, pada waktu itu Rasul sudah pecah kepalanya. Luka kepala Rasulullah. Luka dan darahnya membasahi wajahnya yang mulia. Pipinya luka, gigi yang nomor 4 patah, Rasul tidak bisa berdiri. Siapa yang angkat Rasul? Namanya Talha bin Ubaidillah. Apa kata Talha kepada Rasulullah? Ya Rasulullah, naiklah kepadaku sekarang kedan genteng ya Rasulullah. Rasul harus aman. Kalau aku mati tak ada masalah, tapi Rasul jangan, perjuangan masih jauh ya Rasulullah. Maka akhirnya para jemaah, apa kata Rasul kepada Talha bin Ubaidillah? Ya Talha, wajabat lakal jannah. Apa itu maksudnya? Wajib kepada kamu syurga Allah wahai Talha. Dijanjikan wajib masuk surga. Rasul didokong oleh Talha, dimasukkan di gua sebelah sana, dimasukkan di dalamnya. Maka Talha menjaga di depannya. Berapa luka-luka Talha? Lebih kurang 70 luka-luka di badan dia. Hancur badan dia, tapi dia tak mati. Mengapa? Terlampau tinggi kerinduannya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bayangkan satu tusukan panah, orang dah mati, ada racun tuh para jemaah, tapi dia tak mati. Terlampau tinggi rasa rindunya kepada baginda, sehingga Rasul mengatakan kalau nak tengok orang syahid berjalan, tengoklah Talha bin Ubaidillah. Yang sepatutnya dia syahid tapi masih berjalan lagi. Mengapa? Terlampau rindu dengan baginda Rasul. Maka akhirnya pemanah-pemanah dengan kuatnya sehingga musyrikin mati 20 orang. Ada sejarah mengatakan 22 musyrikin mati sehingga mereka tak mampu kembali di sini lagi. Artinya pada akhirnya peperangan Uhud dimenangkan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Para jemaah, banyak sejarah ini, tapi yang perlu kita perhatikan ada satu hal. Kita datang dengan penuh bahagia. Luar biasa kebahagiaan kita dapat ziarah syuhada. Tapi syuhada menghadapi tajamnya tombak, tajamnya panah, harus bermandi darah. Jadi sekarang kita nak salam kepada para syuhada. Saya pandu salamnya ya? Ya. Ikut salam, doanya terakhir. Seakan kita betul-betul jumpa dengan para syuhada. Syuhada bermandi darah, para jamaah. Kita semuanya bahagia sekarang ni. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dar qaumin mu'minin. Dar qaumin mu'minin. Wa inna insyaallah ta'ala bikum lahiqun. Wa antum salafuna. Wa nahnu bil athar yaghfirullah ta'ala lana wa lakum. Wa nas'alullah ta'ala al-afiyata was-salamah. Assalamu alayka يا سيد الشهداء يا أسد الله وأسد رسوله السلام عليك يا عم رسول الله سيدنا حمزة بن عبد المطلب السلام عليك يا عبد الله بن جحش السلام عليك يا مصعب بن عمير السلام عليك يا حنظلة
qala ghasilul malaika salamun Salamun alaikum alaikum bima sabartum fa ni'mah uqbad dar jazakumullah anna wa 'anil islam wal muslimin khairal jazaa alhamdulillahi rabbil alamin. Terakhir saya pandu doa, kita bukan minta kepada kubur ya, minta kepada Allah. Hanya kebetulan menghadap kiblatnya gini. Jadi saya pandu doanya, para jemaah cukup amin ya. Insyaallah sekejap. Kalau tak datang khusyuk, jangan perhatikan sahabat di sebelah kita, fokus kita, tundukkan kepala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anzilin ni'mata war rahmata ila jami'i syuhada'i Uhud. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Wasi' mudkhalahum waghsilhum bima'i thalji wal barad wa naqqihim minal khataaya kama yunqqa ath-thawbul abyad minad danas. Ya Allah ya mujibas sa'ilina ya akramal akramin. Ya Allah, pada saat ini Engkau berikan banyak kebahagiaan kepada kami ya Allah. Kami sungguh berbahagia berada di Madinah Al-Munawwarah, menjadi tetamu baginda Rasulullah, menjadi jiran baginda Rasulullah. Pada saat ini kami menjadi tetamu para syuhada, menjadi jiran para syuhada dengan penuh bahagia. Adapun syuhada yang memperjuangkan kebahagiaan kami harus bermandi darah ya Allah, menghadapi tajamnya tombak, tajamnya pedang. Kami datang dari tempat yang jauh sangat dengan bermandi dosa ya Allah. Kami dah tak mampu ya Allah menghitung dosa-dosa kami, tetapi besar rahmat-Mu dan keampunan-Mu jauh lagi luas dibandingkan dosa kami. Ampunilah dosa-dosa kami ya Allah. Ampunilah dosa-dosa istri, suami dan anak-anak kami ya Allah. Ampuni juga dosa-dosa ibu dan bapa kami ya Allah. Rahmatilah mereka ibu bapa kami ya Allah. Sayangilah mereka ibu bapa kami ya Allah, sebagaimana mereka menyayangi kami, menjaga kami pada waktu kami kanak-kanak. Kami tak mampu membalas kasih sayang daripada ibu bapa kami. Hanya dengan rahmat dan kasih sayang-Mu ya Allah. Rahmatilah mereka ya Allah. Sayangilah mereka ya Allah. Yang orang tuanya meninggal dunia, bagilah teman-teman syurga di kuburnya ya Allah. Yang orang tuanya masih ada, bagilah kesehatan zahir dan batinnya. Bagilah juga panjang umurnya ya Allah. Bagilah kepada kami kebahagiaan dunia dan akhirat. Bagilah juga kepada anak-anak kami anak yang salih dan salihah, anak-anak yang dapat menghafal Al-Quran, anak-anak yang dapat menjaga agama-Mu ya Allah. Karena kami penuh dengan kesadaran kami tak tahu bila nyawa kami diambil. Jadikanlah kami orang yang husnul khatimah. Ucapkanlah kami di waktu diambil nyawa dengan berzikir tauhid, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kumpulkanlah kami dengan para syuhada di syurga-Mu ya Allah. Kumpulkanlah kami dengan baginda Rasulullah di syurga-Mu ya Allah, agar kami dapat mencium tangan mulia baginda Rasulullah, dapat minum air telaga Kautsar, air telaga baginda Rasulullah, bersama ibu bapa kami, bersama istri suami dan anak-anak kami, dengan penuh rahmat dan redha-Mu ya Allah. Ya mujibas sa'ilin, jangan jadikan ziarah kami kepada para syuhada ini yang terakhir kalinya ya Allah. Kami rindu para syuhada. Bagilah kepada kami panjang umur, murah rizki, sihat tubuh badan zahir dan batin, agar kami dapat selalu datang ziarah syuhada, ziarah baginda Rasulullah dengan membawa semua keluarga kami. Ya mujibas sa'ilina ya akramal akramin ya Allah. Dan bagilah kepada kami kesihatan zahir dan batin ya Allah. Bagilah kepada kami, kepada semua keluarga kami kesihatan zahir dan batin ya Allah, agar kami selalu mampu melakukan semua perintah-Mu dan mampu untuk menjauhi larangan-Mu. Ya mujibas sa'ilina ya akramal akramin. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana wa taqabbal minna du'ana wa ijtima'ana bi sirri asraril Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
para jamaah, kita yakin semua doanya diangkat, Amin. dijawab oleh Allah Subhanahu Amin. wa taala. Insyaallah Insyaallah, tatkala insyaallah. berdoa tadi ada yang diangkat wali oleh Allah. Amin. Barokah orang yang wali, semuanya tanpa terkecuali diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebelum kita naik di bus, maka insyaallah kita ambil gambar di sini dulu ya. Ambil gambar backgroundnya Bukit Uhud, insyaallah kenangan. Oke, mundur sedikit, sebelah sana. Oke, kenangan syuhada dulu sebentar, sekejap. Benar kita bawa. Oke. Siapa bawa bendera kami ada tidak? Haji halal. Siapa megang bendera satu? Haji 1 kilo. Satu halal. Oke guys, itulah tadi penjelasan penerangan daripada Al-Fadil Ustaz Omar Adnan, okay? Yang menerangkan tentang sejarah Bukit Uhud, sejarah Bukit Uhud. So seperti yang anda lihat sekarang ni, inilah Bukit Uhud ya, di mana pernah berlakunya peperangan di sini zaman baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey. So saya kira itu dulu sesi live saya pada hari ini. Sekarang di sini pukul 11:10 minit pagi. 11:10 minit pagi. Okey, insya-Allah jumpa lagi kalau ada tempat best lagi saya buat lagi. Okey. So jaga diri selalu. Saya doakan anda dimurahkan rezeki insya-Allah, panjang umur, diberikan kesehatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.